Komîteyeke koçberên Serêkaniyê dest bi kampanya komkirina îmzeyan kiriye. Wê wan îmzeyan bidin UN, ew ê ji UN bixwazin ku vegerine cihê xwe. Komîteya Koçberên Serêkaniyê li her sê kampan, li Waşokanî, li kampa Serêkanî û li kampa Newroz dest bi komkirina îmzeyên koçberan kirine. Yanî koçber îmze dikin. Şeşê vê mehê wê ew îmze werin komkirin û ji bo Komîseriya UN li Qamişlo bên pêşkêşkirin. Koçber daxwaz dikin ku bi awayekî bi ewle, amin, di bin çavdêriya Neteweyên Yekbûyî de vegerine serê kanê. Sibe jî kampanya îmzekirinê berdewam dike. Zanîn em nêzî salvegera dagirkirina serê kaniyê tên, şeş sal ser dagirkirinê re derbas dibe. Em wekî xelkê koçber îro li tevahiya kampên koçber in ku xelkê me cî bûne, me pêngaveke komkirina îmzeyan daye destpêkirine. Ev îmzekirin dê ser du roja berdewam bibe. Tevahiya xelkên ku bi darê zorê hatiye koçberkirin navê xwe dinivîsînin û îmze dikin da ku piştî vê em hemû îmzeyan kom dikin em ê radestî UN bikin. Em ku munazama xewediyar lajîn em ê dikin. Li bajarê Qamişlo di heman demê de çalakî me, rîza çalakî me wê gelekî berdewam be. Ji bo vegera serê kaniyê, ji bo vegera li ser axa bav û kalan çi bi destê me tê em ê hemû çalakiyên xwe heta nehê cotmehê berdewam bikine. نوروز هو جمع تواقيع من جميع مكونات مدينة سريكانية كل المكونات المنطقة تحت شعار العودة الآمنة حق مشروع. يعني من خلال هذه التوقيعات راح نطلب العودة إلى ديارنا، هذا حق لكل مهجرين. فكل المنظمات الدولية حتى التحالف الدولي سنوجه رسالة لهم بخلال فعاليات اللي راح يتم تنظيمها من قبل لجنة المهاجرين بهذا الأسبوع. فنحن واجب أنه دائما أي فعالية تخدم العودة لجميع المهجرين لازم نشارك فيها. فنحن 6 سنوات المنطقة محتلة، يتم تغيير الديموغرافي للمنطقة من قبل فصائل تابعة للاحتلال التركي. هناك بعض الدول تؤيد الاحتلال في المنطقة، على رأسهم الحكومة السورية المؤقتة. فنحن باسم المهجرين راح نجمع التواقيع، من خلال هذه التواقيع راح نوضح للحكومة السورية المؤقتة بأن لا حل في سوريا إلى العودة مهجرين إلى ديارهم، سواء كان من عفرين، تل أبيض، راس العين. لا يتم حل أي مشروع أو حل أي سلم في سوريا إلى إعادة جميع المهجرين إلى ديارهم. لهذه السبب في عندنا رسائل كثيرة من خلال هذه الفعاليات أن يتم تطبيق اتفاقية 10 آذار وعلى رأسهم العودة الآمنة للمهجرين. فجمع التواقيع راح يكون على شكل يومين بمخيم سريكاني واشوكاني ونوروز، في برنامج من قبل إدارة المخيم ولجنة المهجرين تشارك فيها جميع الأهالي ومؤسسات المجتمع المدني يلي موجودين ضمن المخيم. فدائما راح يكون Em îro li vê rekê di bin dirûşmeya şeş sal li ser koçberiya li ser koçberiya bi darê zorê ji qirkirin û dagirkirina dewleta Tirkiyê li ser herêma Serêkanî û Girê Spî re derbas dibe. Em wekî xelkê Serêkanî li vê rekê bi hemû pêkhateyên wê, bi hemû saziyên wê, bi komîta koçberên wê re em îro dixwazin li vê rekê rêza çalakiyan li dar bixînin da ku em wekî xelkê koçber dengê xwe bigihînin li ser asta navdewletî bi hev re êş û azarên me ku her kes bibîse û serê kaniyê di dilê her kesekî welatparêz de ye. Armanca me îro li vê rekê em bi hev re îmzeyan bavêjin. Li ser du rojan li kampa Serê Kaniyê, Waşûkanî û kampa Newroz ev çalakî têne lidarxistin. Em ê ana bi hev re jî derbasî kon bibin da ku em bi hev re tewqîa dest pê bikin. û em piştî wê jî wekî serjimarî radestî hêzên navdewletî bikin. Em bi hev re ana bi giştî derbasî hundir bibin.